Un dia hopi intensief. Nos a kuminsá 7 or di mainta kaba ku un breakfast ku tur e partisipantenan di e delegashon i djenan nos a bai hunto Holland House. Kaminda nos a inougurá e presensia e ofisina di Aruba den Holland House. Tabata un momento hopi bunita pa hopi luna nos ta trahando riba esaki i pa hopi luna kaba nos eigen nos a firma kontrakt ku Holland House, organisá esaki. Nos a ward'é pa e momento aki pa den kompania di nos komersiantenan nos inougurá e presensia di Aruba den Holland House, un bunita ofisina. Awor Aruba tambe tin su presensia. Esnan ku ke hasi negoshi ku Aruba na Colombia tin un kaminda pa bai i nos arubianonan ku kier hasi negoshi ku Colombia tin un presensia, un kaminda ku nan por bai na Colombia tambe pa pa haña informashon, pa meet ku hende, pa interkambiá di idea. Dus e ta hopi nice pa pa por a logra esei awe i den kompania di tur e empresarionan ku a kompañá nos. Despues di un rato nos a inougurá tambe e ofisina di IBS di e komersiante Darryl Maxwell ku tin su ofisina na Colombia. Awe tambe nos a kòrta e sinta di su empresa. Dus ta bunita pa wak ku e vishon di e komersiantenan ta alineá tambe ku vishon di gobièrnu. I despues nos tabata tin diferente presentashon ku nos a organisá pa nos empresarionan di hasi negoshi na Colombia. Dus a duna un splikashon kon bo ta hasi negoshi na Colombia, kiko bo tin ku pensa ora bo hasi negoshi na Colombia i tambe kiko ta e oportunidatnan di hasi negoshi na Colombia. I e tabata algu hopi interesante. Mi mes a haña interesante pa wak tur e oportunidatnan ku Colombia ta ofresé. Despues di esei nos tabatin un almuerso ku e embahador hulandes ku a invitá e delegashon ofisial akinan den su residensia pa un ya un lunch kaminda nos por a interkambiá di idea, papia kon nos ta sigui kristalisá e relashon entre Colombia i Aruba. Despues di esei nos a bai nos a topa ku un gremio komersial e mesun tópiko i na final di e dia nos a bai nos a tabatin un reunion ku e vise minister di komersio di Colombia i Pro Colombia ku ta e organisashon ku ta yuda eksportashon for di Colombia pa otro paisnan. Tabata reunionnan sumamente fruktífero ku ta wak ku tin interes grandi di parti di Colombia. Ora ku nos a bisa nan kiko nos meta, kiko nos mishon ta, tabatin di biaha alineamento i nan a vosiferá ku nan ta mas ku dispuesto pa yuda nos. Manera mi a menshoná na vários okashon, e meta prinsipal ta pa trese mas produkto pa nos nos siudadanonan na un mihó preis, yuda baha e kosto di bida. Esaki ta e manera kon bo ta hasi esei. Den komunidat semper ta bisa kon bo ta baha e kosto di bida. Esaki ta un di e maneranan pa trese mas produkto, produktonan mas ekonómiko, mas serka, un variedat nobo. I nos a papia di logístika, kon bo ta bo ta trese, kon nos por hasié na un forma ku ta manera di bisa betaalbaar i pa mantené e preis pagabel pa nos siudadanonan. Dus un ya un dia hopi fruktífero i awe nochi nos tabata tin e ya e suerte ku nos por a kombiné ku e resepshon di ata pa su selebrashon di 40 aña di ata na Colombia. Bunita resepshon, hopi amigonan di Aruba kinan, hendenan ku ta traha pa Aruba, hende ku ta kere den Aruba i ora ku tur nos komersiantenan ku a join nos den e delegashon komersial tambe por a tabata parti di esaki. Ta bunita. I pa finalisá nos tabatin awe òf ya ban pone durante e biahe aki nos a organisá 105 reunion pa nos komersiantenan. Dus tin e parti kaminda ku ami ku e delegashon ofisial ta bai bishitá diferente organisashonnan, ministernan, organisashonnan gubernamental, pero na mes momento pa e negoshinan nos a organisá business to business, dus matchmaking. Anto tabatin un total di 105 reunion organisá pa nos empresarionan. Dus mi ta kere e tabata un promé dia hopi hopi fruktífero, un dia intensief, pero esei ta e motibu pakiko nos a bin Colombia.